Anajan, dárińizdi iship alıń. Táwirsiz be? Aǵa, jaqsı. Alla buyırsa, ele bári jaqsı bolıp ketedi. Kórmegendey bolıp ketesiz, anajan. Quda qálese, balam. Yaqshı, siz arqayın demińizdi ala beriń. Aw, házir, házir. Yaqshı, aǵa, boladı, aman bolıń. Qońsı aǵa, anajan? Ne boldı sizge? Anajan! Meni qorqıtpań, kózińizdi ashıń! Alo, tez járdem! Alo!